yatıyorsun? Yanlış bir şey mi dedim? Neden öyle bakıyorsun? Zippo çakmak gibisin, arabadan çok yakıyorsun. Meydanı boş buldun, bol keseden atıyorsun. Biraz sussam diyorum, konuştukça batıyorsun. Yalan mı söylüyorum? Neden şimdi katıyorsun? Kovboy filmi gibisin, hiç durmadan sıkıyor. Gündüz iş var deyince güneş gibi batıyor. Belgesel film gibi geç saatte çıkıyor. Bir şey Söylediğimde bir de caka satıyor. likralı tight gibisin, dar geliyor. Kasıyor. Senin aşkın çok Sıcak. güneş gibi yakıyor. Bol para harcayıp Yan geliyorsun, yatıyorsun. Yanlış bir şey mi dedim? Neden öyle bakıyorsun? Zippo çakmak gibisin, arabadan çok yakıyorsun. Meydanı boş buldun, bol keseden atıyorsun. Biraz sussan diyorum, konuştukça batıyorsun. Yalan